Kodial Hoksumau. Luas 18.630 meter. Aceh Utara. Luas 7.876 Simelu. meter. Luas Ruko 3 4.557 pintu, meter. 4 lantai. Luas Banda Aceh. 7.000 meter. With the universe, nothing can compete. Shine a little brighter, money on my mind. October's magic, leave the past behind. Sertifikat hak milik Pantai Breu, Aceh Utara. Kondisi tanah rata. Kabupaten Simelu. Sertifikat hak milik. Dijual sarang burung walet 3 ruko 4 lantai atap cor. Tanah yang 3.000 dibatasi oleh alur tambah keluar. Kota Madialok Semawe, luas 18.630 meter. Panteu Bra Aceh Utara, luas 7.876 meter. Ruko 4 lantai atap cor 3 pintu. Banda Aceh Simelu, luas 4.557 meter. Loksukon Tanah Sawah, luas 7.000 meter.